Nasusubo ako ha pagsumatay nga usa iton amon bugto nga padi in ni Father Joe in binalik na ngadtuhan aton Ginoo kagabi. Si Father Joe usa nga miyembro hiton iyo team hiton kapadian din nga giwan ngan dinhalad niya kinabuhi para pagserbihan simbahan, para pagserbihan katawhan. Salit nangangaro kami, iton iyong mga pag-ampo para iya dayon nga pagpahuway. Ito aton ebanghelyo yan na, tinatawag inihiya nga Beatitudes. Iton word nga Beatitude, tikang Latin word nga Beatudo, na iton karayag sigon is happiness. So, sumaringan kita, nga palaran ka, dinahan aton ebanghelyo, in English translation iton is happy are you, o blessed are you. Pero parihin makagugupong, kay didahiton Beatitude, didahan aton ebanghelyo, nasa ring, palaran iton kablas, palaran iton masurubon, palaran iton mapainobsanon, palaran iton din papakurian. How can the poor be happy? How can it be possible for those who mourn to be happy? Para hiton aton pag-intindi o pamalandong hiton aton ebanghelyo, karuyag ko magpaangbit hinduha nga puntos. Siyahan, intindihon naton, ano ba iton ungod nga kalipayan? What is true happiness? Didahiton Biblia, simple la iton meaning, iton ungod nga kalipayan, true happiness. Iton ungod nga kalipayan, para iton Biblia, makita ug mabilngan naton iton purpose iton aton kinabuhi. Ngal ano ba iton purpose iton kinabuhi? Para iton Biblia, the purpose of our life is finding God. Mabilngan naton iton Dios, iton aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Asya ini, iton ungod nga kalipayan. Salit kung sumiring kita, happy are you, o blessed are you, o palaran ka, karuyag sigon, nabilngan nimo ang Dios, ang imo kinabuhi, and that is why you find peace and true happiness. This is the biblical meaning of true happiness. Pero itong worldly happiness, iba itong definition, itong kalipayan. Sumaringani kita nga kalipayan na kalibutan, most of the time, gina-associate naton itong material ng mga butang. Pananglitan, nagiging malipayan kita because we possess something. Nagiging malipayan kita kung damo iton aton kwarta. Nagiging malipayan kita kung damo iton aton mga bahandi. Nagiging malipayan kita kung hataas iton aton dungog, and so on and so forth. Unfortunately, ini nga kalibutanon nga kalipayan, madali lang mawara. Madali lang magpapas. Madali lang kita magtakas. Sugad nga ni hininga kalipayan, this is a happiness that is very shallow. This is a happiness that is very fleeting. This is a happiness that is very superficial. Para itong Biblia, true happiness is finding God because God is the source of everything. He is the source of all blessing and long-lasting happiness. Salit, maigo nga masaring San Agustin, kung kilala niyo San Agustin, usa nga philosopher, nga naging santo. Pero saan uhiya maging santo, ginbibiniling niya iya kinabuhi, kung ano ang makakasatisfy han iya kasing-kasing. Ginbiling niya, ang makakasatisfy han iya kasing-kasing, didahan pag-aradman.
Pero waray niya kabilni, an makakasatisfy han iya kasing-kasing, didahan pag-aradman. Ginbiling niya, an makakasatisfy han iya kasing-kasing, didahan karikuhan. Pero waray niya kabilni, didahan karikuhan, an makakalipay ha iya. Ginbiling ni San Agustin, an makakasatisfy han iya kinabuhi, didahan worldly pleasures. Pero waray gihapon niya kabilni, an kalipayan, an makakasatisfy han iya kasing-kasing, didahan worldly pleasures. Until one time, sining bahiya, didahan katoliko nga simbahan, nga na-amaze siya hinusa nga homily, hinusa nga obispo, nga dida na-convert niya. San uhiya mamatay, may niya din sisinurat nga libro nga entitled The Confession of Saint Augustine. Didahan last part niya libro, may niya ginsurat, nasa ring dito, O beauty, ever ancient, ever new, my heart is restless until it rests in you, O Lord. My heart is restless until it rests in you, O Lord. Nakita ni San Agustin, ang makakasatisfy han iya kasing-kasing, ang pungod na kalipayan, ang Diyos. Nasa ring liwat ni Santa Teresa, everything is passing away. Only God is enough. Nakita ni Santa Teresa, ang makakasatisfy han iya kinabuhi, ang Diyos. Kabugtuan, ano itong challenge haaton, yan na itong aton pagbasa. Simple la, finding the deepest meaning and purpose of our life. Ano God iginbibiling itong aton mga kasing-kasing? Ano God itong makakasatisfy itong aton mga kinabuhi? Ano itong purpose and value itong aton mga kinabuhi? Diniyatuna. Ikaduha, to answer the question, paano magiging malipayon itong mga kablas, itong masurubon, itong ginpapakurian? Simple la, we have to look at our gospel today on the point of view of God, not on the point of view of the world. Iba itong standard itong Diyos, nga itong standard itong kalibutan. Iba itong pamaagi, itong ways itong Diyos, itong pamaagi, itong tao, itong kalibutan. Iba itong kaburoton itong Diyos, itong kaburoton itong tao. Iba itong ginhadian itong Diyos, nga ginhadian din niya tuna. So kung sumiring kita, paano magiging malipayon itong mga kablas, kay itong tao nga kablas, ginbubutang itong iya pagtapot nga itong Diyos, kaysa itong mga butang nga madali lang magpapas. Paano magiging malipayon itong masurupon, ay itong masurupon niya tao, naghihingyap itong Diyos, kay itong Diyos na itong makakahatag na iya, pinpungod niya kalipayan. Paano magiging palaran itong mapainubsanon, ay itong tao nga mapainubsanon, maaram mag-recognize itong iya kalugaringon, mawaray niya sadang ighambog kaatubangan itong Diyos. Paano magiging palaran itong maluluyon na iba, ang nagbubuhat din kamurayaw, ang ginpapakurian, darahan ginhadian ng Diyos, ay itong tao nga nag-aagihini, deep inside his or her heart, nagbibiling niya itong Diyos, the source of all good and all holiness. Kabugtuan, itong challenge sa aton, deep in our hearts, kan kanay standard, ways, and will iton aton ginsusunod. Kanan Diyos ba? O kanan kalibutan? Kung kanan Diyos, the beatitude is our path. Kung kanan Diyos, the beatitude is our direction. Kung kanan Diyos, the beatitude is our lifestyle as Christians in order to enter the kingdom of God.